Mae maes di-Eisteddfod yn rhywle sy'n agos at fy nghalon. A can i please croesawu llwyfan, Laurie Watts! Ac rwy wrth fy modd yn gweld y lle yn rhoi llwyfan I ddoniau creadigol siaradwyr newydd fel Laurie. Shwmae pawb, sut ydych chi? Ti'n iawn? Gwych. Dwi wedi bod yn dysgu Cymraeg am just llai na 3 mlynedd nawr. So cofiwch, os chi ddim yn chwerthin, chi'n cysau dysgwyr. Y dyfodol o'r iaith, sdim ots I chi. Ond cyn Eisteddfod, ges I gyfle I gael sgwrs gyda Laurie yn Aberdâr, lle wnaeth y ddarganfod ei gariad at gomedi. So, pam wyt ti wedi dod â ni yma? O ces I tyfu lan fyma, nid yn y clwb rygbi yn Aberdâr. A ces I fy gig cynta yn yr ystafell yma. A o'n i'n perfformio gyda 2 comedïwr, Lefel a Prea Hall, a an Elvis impersonator. Oh, wow. Oedd Leila yn hoffi fi a oedd hi fi I wneud gig arall. Ers hyn, fi wedi just cario ymlaen wneud stand-up, really. Yeah. Sut o't ti'n teimlo yn y gig Ie, gyntaf? ond fes cyn hwn, ond fi'n teimlo kind of comfortable ar y llwyfan, really. Mae'n nice. Fi'n joio wneud pobl yn chwerthin. Fi'n person traws hefyd. Yn Saesneg, fi'n disgrifio fy hun yn fel kind of transmasc, yn beth mae'n golygu ydy weithiau fi'n defnyddio ragenwau nhw, a weithiau fi'n defnyddio ragenwau fe, beth fo. Achos fi'n credu ti'n gallu transitiono o fod yn dyn, ond ti ddim yn transitiono o fod yn gog. Fi'n trio I ysgrifennu comedi sy'n kind of like accessible I bobl. Dwi lot o bobl ddim yn nabod unrhyw un traws. Mae'n anodd weithio bod yn traws yng Nghymru, achos rhaid I ti gyrru cymaint o bysiau. Ydy perfformio yn Gymraeg yn bwysig I ti? Ydy, yn bendant. Ar hyn y bryd, mae lot o pobl yn creu pethau cyffrous yn Gymraeg a stwff cwyr, a maen nhw'n pobl sy'n dod o'r valleys, pobl fel Prea Hall, Catrin Feelings, Jaw Dropper, Katie Hall o Chroma. Mae'n teimlo fel kind of amser cyffrous I fod rhan ohona. Mae'r iaith yn bodoli yn Aberdâr. Mae'r iaith yn bodoli, o gwmpas y valleys. So oedd yn pwysig I fi. Dwi wedi gweld yr coll o'r iaith yn teulu fi. Aileni o'r iaith hefyd, achos nawr Uncle fi yn gallu siarad Cymraeg, mae gen I 3 cousins sy'n gallu siarad Cymraeg, fi'n gallu siarad Cymraeg, so mae'n nice. Nes I actually applio am dysgwyr y flwyddyn yma. Ces I gyfweliad gyda'r panel, wrth gwrs wedyn nes I Judges Houses, o'n i'n gyda Mr Urdd. Fi'n teimlo fel mae'r dysgwyr y flwyddyn ydy'r gwobr o y biggest teacher's pet yng Nghymru. Pa gyfleoedd wyt ti'n meddwl sy'n mas na I gomedwyr ifanc yng Nghymru? Mae wedi bod bach o kind of like Cambrian explosion o content yn Gymraeg recently. Stuff fel Hansh a just mwy pobl trefnu gigs a mae'r pobl eisiau fe. Mae'r diddordeb gyda pobl yn dod I noson comedi yn Gymraeg. Diolch am eich amser. Nos da. Nes I dechrau wneud stand-up comedy pryd debyg I kind of dod mas fel traws. Yn siarad am hwn, comedy fi, kind of ar yr un pryd fel dysgu Cymraeg. Mae'r 3 kind of peth yn digwydd gyda gilydd. So mae'n really nice I kind of like darganfod y 3 ar yr un pryd. Mae'n ffordd really nice I dangos fy hun.